Sastro mesoka, Jisu Kristo salgioba Gitel ong·a, Jisu Kristo a·aoba Gitel ong·a, Jisu Kristo a·ningoba Gitel ong·a. Uni giminsa iano aganenga, odhai pod 10-o, maikai salgio aro a·ao aro a·ningo pilakni ja·skuan Jisuni bimingna dem·gen. Mitamni ja·skurangni aganja, pilakni ja·skuan dem·gen, korerangba dem·gen, Saitanni bilrang dem·gen, pilak una dem·kugijagipa janggirangba una dem·gen, a·ningni bakni gimin an·ching nianggen. Ine ia gimikkode a·ningsa ine agana ia. Underworld ine agana ia, iakode. Da an·chingni nigipade salgisak inggipako nijawa, a·gilsak inggipako nijawa, indiba a·ning inggipako nigen. Ia a·ningni bakon iarang donga, Abrahamni ka·bak donga, aro ia Hades ine agangipa donga. Ia Hades ingipakora Greek ku·sikoniko ra·e Hades ine English-o seaha ine agana. Aro ia Hades ingipade dingtangmanchagipa biap ong·a. Jeon Isol gri sianggiparang da·alo duk chakenga. Ian ge·sagipa norok ong·a. Iako Ibri ku·siko Sheol ine agana. Sheol, jean temporary ong·a. Ia permanent ong·gipa biap ong·ja. Temporary ong·gipa biapsa. Permanent ong·gipa biapde ia lake of fire ingipasa. Da wa·alni wari ingipasa, gnigipa siani ingipasa. Uni gimin da·o Jisu gri siangode, ianona janggirang re·anga ine an·ching Sastroniko proof ka·e nianggen. Uni gimin Abrahamni ka·bak inggipa iano donga, ia a·ning inggipa donga. Uni gimin da·o an·ching nina sigipade, a·ningsak ingipani ning·o donggipa a·ning, a·ning ine A·chiko pe·gipako nianggen. A·chikode Hades ingipako a·ning ine pe·ahane. Hades ingipako a·ning ine pe·aha. Aro Ibri kattaniode iako Sheol ine aganachim. Jeon jo·ong donga. Jo·ongba ia biapo donga, Sheolode. Jo·ongba mandeko chikenga. Ian dakgipa biapko iano noksa salaha. Indiba chone salani gimin niksengjanaba donga. Da·o an·ching ianini gimin an·ching joljol an·ching nianggen. Uni gimin anga bebe ra·a, salgisak, a·gilsak, a·ningsak inggipara biblical ong·a ine na·simang ma·sirikgen. Iako ong·gija noksa salaha ine na·simang chanchijawa, maina Sastroon donga. Salgisak, a·gilsak, a·ningsak ine Sastro man·chan sea donga. Uko an·ching da·o a·ningni gimin an·ching da·o nianggen. Hai an·ching da·o joljol Isaia 14 pod 11-ko an·ching ninamo. Isaia 14 pod 11. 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 Soba angni iano angni bag-o English Sastro dongachim, soba bokotra aba phonamgenmo. English Sastro dongachim ino. Tangon anga rangode anga poraiatna nangnaba dongamo. Isaia 14 pod 11. Isaia 14 pod 11. Nang·ni gaora de·ako aro nang·ni knalrangni gam·ako a·ningona ra·onaha, jo·ong nang·ni ka·mao anaha, aro jo·ongrang nang·ko pindapaha ine agana. Uni gimin iano an·ching nikatna gita man·a. Isaia 14, ino a·ning ine janapa A·chikomo, a·ning inena, jo·ongba dongana inode, iakon miksonge seenga. Ian Babilonni gimin, Babilonni rajani gimin agangipa katta ong·a, anga poraiatnane. Your pomp is brought down to Sheol ine agana inode, English Sastrode. Anga pod 11-ko poraiatenga, Isaia odhai 14 pod 11-ko. Your pomp is brought down to Sheol, and the sound of your string instruments, the maggot is spread under you, the worms cover you. Inode jo·ongba mandeko pindapile cha·ana chikana. Indakgipa saknagipa biapni gimin, Sheol ine agangipa biapni gimin, Isaia 14 pod 11-o an·chingna aganenga. Da·o Niam Gitalniko an·ching niatode, Luk odhai 16-niko an·ching nikskagen. Luk odhai 16-on an·ching re·angskana. Ia Luk odhai 16-o man·e cha·gipa aro Lazarusni golponiko niode Jisuni agangipa kattako an·ching nika. Jisu iano talate on·a. Luk odhai 16 pod 19-ni anga poraiatna. Badiagipa man·e cha·gipa mande gnangchim, ua gitchakmrang aro sen chipchip nambegipa ba·rako chinrongachim, aro sal sal raja cha·e katcharongachim, aro badiaba biamgipako, pariarigipa Lazarus minggipako, uni chol ramao donangrongachim, ua man·e cha·gipani metsdoni gakarangko cha·na sikbeachim, aro achakrangba re·bae uni parirangko srakachim. Indake ong·aha, ua biamgipa siaha, aro sa·grerang uko Abrahamni ka·bakona rimangaha. Ia biamgipa pariarigipani bimingkora Lazarus minga. Aro ia man·e cha·gipa rup rup ganding chinding gansimaigipa, cha·a raja cha·simaigipara namen man·e cha·gipa ong·a. Uni chol ramani mikkango Lazarusko rimbae donengrongana. Maina ua man·e cha·gipani cha·sipa ringsipako on·e cha·ako man·na gita sikpachimna. Changsao ia Lazarus siahana. Ia Lazaruskora Abrahamni ka·bak inggipana sa·grerang rimangahana. Ia Abrahamni ka·bak inggipara salgi ong·ja. Salgi ong·ja, a·ningni bakosa. Salgiode Abrahamni ka·bakkoba nangjaha. Isolan salgi aro a·gilsakni Nokgipa ong·ani gimin Jisu Kristokosa gita pilakni kosako raja dakahani gimin Abraham angni bimung uano. Dingtang mancha maiba bimungko ra·e Abrahamna tariani dongja, indiba a·ningosa donga ine an·ching nikgen. Tawa an·ching iako proof man·anggen. Uni gimin ia Abrahamni ka·bak inggipara Lazarusko rimangahana. Na·simang noksako nikatenga, iara Abrahamko miksonge salaha, iara Lazarusko miksonge salaha. Abrahamni ka·bakona sa·grerang ia bi·amgipa mandeko rimange doneaha ine an·ching nika. Da man·e cha·gipana mai ong·aha uko an·ching niangskagen. Pod 22-ko niangkuaina. Aro indake ong·aha ua bi·amgipa siaha. Aro sa·grerang uko Abrahamni ka·bakona rimangaha. Aro ua man·e cha·gipaba siangaha. Aro uko gopaha. Ia gopramko niatbo. Gopramni line-ko na·simang nikatengaba mo. Feet 6 feet 7-rang cho·enggen. Ia gopramni line-o man·e cha·gipako gopahana. Da·ode bini janggina mai ong·aha? Physical body-kode, be·enni gita, bikapkode, be·en bikapkode a·ao gopjok, mo, uko gopahana, uni janggina mai ong·a, ukosa da·o an·ching poraianggen pod 23-o. Aro ua a·ningo, sa knao donge, nigitoate, Abrahamko aro uni ka·bako Lazarusko sri nikataha, ine agana. English sastroniko nibo, na·simang ia English sastro, Hades ine seaniko nikgen. Hades ine agangipan Greek kattaoniko ra·bae English-o segipa ong·a. Aro ia kattara dingtang mancha a·ningni bakni ning·o donggipa sa knagipa biapko miksonge seaha ine an·ching nikna gita man·gen. Anga Luk odhai 16 pod 23-ko anga poraiatgen, jedakon an·ching English-chi maidake sea ukoba proof man·anggen. Anga 23-ko poraiatna. Iano indine sea, pod 23-ko poraiatna. And being in torments in Hades, he lifted up his eyes and saw Abraham afar off and Lazarus in his bosom. Badine sea, and being in torments in Hades, ine sea. A·ani ning·o, a·ningo ine sejok A·chikkode, Hades ine mokha a·ningni piane, a·ningo ua sa knako chake, sri Abrahamko, aro Lazarusko nikatahana. Maina ia biap nikbatgrikna man·gipa biap ong·a. Abrahamko aro Lazarusko ianoni nikatna man·a. Ianoni ianoni nikrikna man·a. Nikrikna man·gipa biapde ong·a, re·grikna man·gipa biap ong·skaja. Uni gimin ua sa knao dongengana. Da·asa an·ching pod 22-o nikaha, man·e cha·gipa siahana, ukode gopahana be·enni gitade. Iano ia line-o gopjok. Janggina mai ong·ahanode, a·ningo sa knae ua duk chakaniko man·engana. Aro an·ching poraiode nikgen pod 24-oni, unon uan wate inaha, O apa Abraham, uni jaksi ku·chotko chio sim·e, angni silko ka·sinatchina, angna ka·sapae Lazarusko watatbo, maina ia wal·sareo anga sa knabeenga. Ia biapo wal·sare donga ine sastro mesokani donga. Maina ua Lazarusko nikaton uiaha. Hare iara angni nok mikkango bi·amgipa me·asasachim, mandesachim, da·ode bida Abrahamni ka·bakona re·angaha. Uni gimin Abrahamni ka·bakona re·angoba Lazarus angko ma·sigipa ong·a, angni noksil ong·a, angni nokona re·bae bi·amronggipa ong·a. Uni gimin anga Lazarusko angona re·bachina mol·molgen. Apa Abrahamo mol·molatgen, ine miksongenbana Lazarusko anga uiaba, angni nokona re·baronga, bi·amronga, gisepode angna on·e charonga. Mo, uni gimin uko chio jaksiko sim·bolenbana angni seko ka·sinatna man·a gita tototatchina aganbona, inana. Ia norokode chi glass sana ringna sika ong·ja, jok sana ringna sika ong·ja, mok sana ringna sika ong·ja, indiba tingtot sana ringna sikana. Sawa chi tingtot sa chokana man·gen? Sawa kusi ong·gen maina chi ringna sikmitingo tingtotsaha. Ia ka ine tagongrangko sototato. Mo, an·chingde mamang ong·angjawa, glass-sa glass gni ringomangba. Norokode tingtotsa chi mangmangba, joksa chi gita, moksa chi gita, glass-sa chi gita ong·pile, chung nikaniko on·na man·genchimna. Indakpile gitok ra·e sa knagipa biap ong·a. Tingtotsa chiara mai ong·genchim, uan dakgipa titot datani mangmangnan ringna sikengana. Ian dakgipa biapo man·e cha·gipa dongenga ine an·ching nikgen. Wa·al donggipa biap ong·a ine ino janapaniko nikna gita man·gen. Indiba Abraham aganaha, "Debe, gisik ra·bo, na·a tangengmitingo nang·ni namarangko aro Lazarus uan dake namgijarangko man·aha. Da·ode iano ua kadimiako aro na·a sa knako man·enga." Abraham badine aganana, "Dede, na·a tangengmitingo namarangko man·jok, Lazarus namgijarangko man·aha. Da·ode Lazarus a·gilsako namgijako, sa knaaniko paira dakako man·genchim ong·ba, ia namgipa biap ong·enga. Dokpadare aganatode, Lazarus kakket ong·e janggi tangaha, bebe ong·e janggi tangaha, Isolna kene janggi tangaha, pari rara dakoba kangal ong·oba, ua ia biapko man·na kraa. Indiba a·gilsakona rup rup ganeba, rup rup chineba, tangka bang·eba, dal·gipa mande ong·eba, na·a Isol gri janggi tangaha. Dokpadale aganatode, na·a Isolnan somai dongja, nang·ni business-na, nang·ni a·bana, nang·ni kamna, nang·ni re·anina, na·a gisik on·bataia. Program-rang nang·ni nok sambarango ong·ata, dokpadale kakkanasa aganatengane. Indiamangba, na·a somai dongjana, an·tangni kamnasa re·aia, an·tangni tangka paisanasa rikaia, nang·na Isolna biapko na·a on·jajok, Isolna biapko nang·o dongjajok. Uni gimin na·a a·gilsako namnamarangko man·oba, da·o nang·ni janggi tangani indakgipa gadang ong·ani gimin, na·a da·o ian dakgipa namgijagipa biap ong·na nangenga, ine talate on·engana. Abrahamara sana talatto on·engana man·e chagipana. Aro mai ong·a an·chingnina, aro iana ia pilakna agre, chingni aro na·simangni gisepo dal·bea a·kuang dona gnang. Maikai ianoni na·simangona re·angna sikgipa re·angna man·ja, aro uanoni chingona batbana pilakba man·ja. Indaka aro dongtaiana. Indine aganengaino iano a·kuang dal·a donga ine agana. Abrahaman aganatenga ikoba. A·kuang dal·a donga. Maikai chingoni na·simangona. Plural form-o agana. Ia Garo Sastro pe·giparang Hebrew kattarangko, Greek kattarangko ma·sigipa manderang pe·ani gimin English, Hebrew, Greek-ko compare ka·e pe·ani gimin iano plural form-o donaha. Badine chingoni na·simangona. Man·e cha·gipa saksan ong·ode nang·ona ine agangenchim. Indiba man·e cha·gipa saksan ong·ja. Man·e cha·gipana skang baritaba sak janggirang inona re·angaha. Uni gimin name dake A·chikku Sastroniko poraianibo badine aganatenga botrotoko ia pilakna agre chingni aro na·simangni ine sea. Gisepo dal·bea a·kuang dona gnang. Maikai ianoni na·simangona re·angna sikgipa re·angna man·ja, aro uanoni chingona batbana pilakba man·ja. Nibo, Abrahamni ka·bako Lazarus mangmang dongaija. Bang·a gitcham toromi manggisirang, jerangan gopako man·aha, uamang torominan chalako man·giparang Abrahamni ka·bakona niam gitchamni toromirang re·anga. Da·o anga agangen, niam gitchamni manderangara maikai Jisu Kristo gride jokja. Jisu Kristoi chisolo sia sijana kingking, maming salo bisong iachi doangna gita man·ja, Paradise dona. Maina Jisu Kristosan salgiona rama, bebe aro janggi ong·a. Niam gitchamni manderangna mangba Jisukode nangaia. Iako tango an·ching Sastroniko proof ka·e an·ching nianggen. Jeba ong·ja maina anga iko talatkuna gita namnikenga. A·kuang dal·a dongana dongana. Abraham aganatenga, dede, chingoni na·simangona, na·simangoni chingona re·bagrikna man·a dongja. An·ching nikwatgrikna man·aba donga. Chinga namgipa biapo, ia comfort zone ong·a. Ia tom·tomani ka·dimeani biap ong·a. Ia biap namgipa ong·a. Na·a sakgnagipa biapo dongenga. Indiba na·simangoni chingona, chingoni na·simangona re·grikna man·jane, ine aganatana. Uni gimin Lazarusko anga maikai watatgen. Chi tingtodatna mangmangba re·angna chol ong·ja. Isolni dongimin a·kuang donga, ine aganatengana. Uni gimin iako an·ching detail ong·e Sastroniko da·o niangenga. Uni ja·mano mai ong·a an·ching niangkugen, pod 27. Unon ua inaha, O Apa, indide anga nang·ko mol·mola, angni pagipani nokona uko watatbo. Maina angni jong ada sakbonga gnang, uamangba ia sakgnani biapona re·bajana gita, ua uamangna name dake sakki on·china. Indiba mol·molkuaengana. Indake ong·oba, Apa Abraham, angona angni donggipa biapona uko watatna man·ja uamangba. Indiba Lazaruskona tangatpilenbana, angni pagipani nokona watatpabo. Angni jong ada sakbonga donga. Dokpadale aganatode, uamangba anggitan skatang janggi tangenga, cha·enga, ringenga, pekenga, kusi ong·enga, ka·srokenga, katchaenga, Isol, Isol ingipade, mamung uamangni ka·tongo gisikona naban dongja. Uamangni janggi tangani uan cha·ani, ringani, tangka, paisa, mal, kam, a·gilsakni kusinan gapenga. Indiba Lazarus re·ange name dake sakki on·china, inengana. Alamala sakki on·ako chu nikjaengana da·ode. Name dake sakki on·china, inesan inengana. Da·osa preacher-rangko namengana, evangelist-rangko namengana, da·osa skigiparangko namengana, norokona sokang man·osa, Hades-ona, Sheol-ona, a·ninggipana sokang man·osa, skigiparangko namskaengana ia mandede. Namen too late ong·aha. Ja·man chaktugaha ine an·ching nikgen. Da·osa mission-ko sponsor ka·na am·engana. Anga tangka nangakode, Bible camp-na on·ataigen. Song·e chane on·anirango, be·en bitin breanirango, pandal rikanirango, generator-na koros ka·anirango, sound system-na koros ka·anirango, light system-na koros ka·anirango, anga tangkako gamataigenchim, ine da·osa skimengana. Anga man·e cha·gipa ong·a, program ge·sako saksan bong·atsrangaigenchim, ine da·osa skimskaengana. Mo, norokosa. Uni gimin Lazarusko skigipa watatbo, angni pani noko jong ada sakbonga donga. Ia biapona re·baode, angni ka·sagipa jong adarangba obostan dongjawajok. Wa·al kamenga, jong chikenga, ayao, ia Sheol inggipade, Hades inggipade, a·ninggipade, dongchongmota da·ning, ine da·osa skimengana. Indiba, an·ching iako uibo, da·on mission-ni kamko ka·na nangenga, da·on skiprakna gita nangenga. Bang·a manderang Jisuni kattako agano ra·chakgija re·angpiltoka. Jisuko ra·chakgija skiade ga·sua, nama, inesan re·angaia. Jisuko na·a re·baja, Jisuko ra·chakja, na·a un salo skimgen, nang·ni siani salo skimgen, ia man·e cha·gipa gita na·a agangen, chingni songo camp ong·achim, chingni songo program ong·achim, Jisuko ra·chakna okamachim, talate skiachim, angasa a·gilsakko niataha, angasa kusinirangko niataha, angasa ka·pakaha, angasa on·kangna sikjaha, ayao angni dostan da·ning, ine na·a uno skimgen. Ia man·e cha·gipa, ia norokosa skimengana. Mission-kon inosa sponsor ka·na am·engana. Missionary-kon inosa rakkina am·engana noroko dongesa. Mo, Da·o tangmiton an·chingni pocket-ni tangkarangko an·ching on·atbo. Pocket-ni tangkarangko missionary rakkigipana on·atbo. Chingo Raparana kamko ka·ani donga, Nepalana kamko ka·ani donga. Chinga chingni pocket-ni tangkarangko on·na joton ka·enga. Chinga chingni prayer cell, chongipa Sukrobar prayer cell-ni gitamangba Guwahatio sakgni me·chikrang evangelist ka·enga, Assamese-rangna, gipin jatrangna aganpakenga, 2000-ko on·e, chinga bang·gijakba manderang Sukrobar prayer cell-ni gita chinga on·e kamko ka·enga. A·chik Mission Society-gipaba chinga BYF-ba hajal prak prak on·enba Muslim-rangna kamko ka·anio bak ra·paniko chinga dakenga. Chinga mission-ni gimin kam ka·na nanga ine da·on ma·sia. Siani ja·mano skime dongana watede da·on an·chingni tangka paisarangko Raparangna, Koch-rangna, Hajongrangna, Songsarekrangna kamko ka·anio nang·ni man·a uniko na·a bikote on·na joton ka·bo. Mondolirang uniko suale on·na joton ka·bo. An·ching da·on mission-ko dakna nangenga. Tangengmitingon an·ching mission-na ja·ku de·na gita nangenga. Uni giminsa ia A·ning ingipa biapona sokangani ja·mano, aiao angaba Jisuko ra·chakon namachim. Aiao angni jikgipakoba ra·chakna agangenchim. Aiao angni dedrangkoba agangenchim. Aiao songni nokni manderangkoba agangenchim. Aiao ang angni tangka bilongen bank-o account kulie bangachimde, million ong·pilachim da·ning, crore ong·pilachim da·ning, uarangko anga bikot sapajajok, sichangaijok, uarangkoba anga bikotemung koros ka·toksranggenchim, angni gariko jakkaleba anga missionary-rangko saldu rasanggenchim, gari dal·pet tangko done angade, cancer sae sibajok, TB sae sibajok, dakgipako man·e sibajok, unosa skimgen. Mo, uni gimin chanchiate nibo ia man·e cha·gipa da·osa skimengana. Ia A·ning ingipa biap donga ine an·ching iako uibo. Abrahamni ka·bak ingipaba donga ine iako uibo. Hai an·ching ia A·ning ingipani gimin niangkuna. An·ching Toe Skiani odhai 23 pod 14-koba badalangna hai. Toe Skiani odhai 23 pod 14. Toe Skiani odhai 23 pod 14. Toe Skiani odhai 23 pod 14. Anga aganattaienga, jedako serekgiparang serekna man·gen. Uani giminsa anga changni chang aganattaienga. Toe Skiani odhai 23 pod 14-ko anga poraiatna, indiba anga 13-oni man·chape poraiatgen. Mongsonggipade 14 mangmangsan ong·de ong·aia. Ianoba an·ching nigenchim ong·ode, badiaba sastrode hell ine direct sea. Badiabade Sheol ine sea. Badiabade Hades ine sea. Uade